do marnida ho, alai rohangku sai holsoan. Dibahen engkal supingmi ito, marusup tu pusuk-pusukki. Tingki na parjolo pajumpang dohot ho, sai maila-ila ho tuan. Jari-jaringku do manjalakhon, alai tarotok angka bukbak. Ala lambok ni soarami ito, mangullus tu sipareonki. Sanga tarhatotong hupanotnoti ho, tung sonang pangkilalaanki. Iba mulana sai huingot ho, marpasi au tu ho. Ditanggo ho ma rohangki ito, dibuat ho nang holongki. Ditanggo ho ma rohangki ito, gabe las tading do di ho. Jari-jaringku do manjalakhon, alai tarotok angka bukbak. Ala lambok ni soarami ito, mangullus tu sipareonki. Sanga tarhatotong hupanotnoti ho, tung sonang pangkilalaanki. Iba mulana sai huingot ho, marpasi au tu ho. Ditanggo ho ma rohangki. Jepang dohot ho, sai mailaila ho tu ahu. Jari-jariku do manjalang ho, alai tarotok angka buba. Ala lambok ni soarami tong, mangulus tu sipareok i. Sanga tarhatotong hupanotnoti ho, tung sonang pangkilalaanki. I ma mulana sai huingot ho, mambaen masihol ahu tu ho. Ditangko ho ma rohangki tong, dibuat ho nang holongki. Ditangko ho ma rohangki tong, gabe laos tading dong di ho. Jari-jariku do manjalang ho, alai tarotok angka buba. Ala lambok ni soarami tong, mangulus tu sipareok i. Sanga tarhatotong hupanotnoti ho, tung sonang pangkilalaanki. I ma mulana sai huingot ho, mambaen masihol ahu tu ho. Ditangko ho ma rohangki tong, dibuat ho nang holongki. Ditangko ho ma rohangki tong, gabe laos tading dong di ho. I ma mulana sai huingot ho, mambaen masihol ahu tu ho. Ditangko ho ma rohangki tong, dibuat ho nang holongki. Ditangko ho ma rohangki tong, gabe laos tading do di ho. Ditangko ho. Di GKPI Semarang. Untuk ini, saudara terkasih, sebelum kita beribadah, mari kita merendahkan hati Tuhan, kita mengambil sikap saat teduh, saat teduh kita mulai. Amin. Mari kita angkat pujian baik nama Tuhan. Dari Kidung Jemaat nomor 18, bait pertama sampai bait kedua, dan pada bait yang kedua kami undang jemaat nanti untuk bangkit berdiri. dibuka dan berlangsung di dalam nama Allah Bapa dan dalam nama Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus. Berdua lebih baik daripada seorang diri, karena mereka menerima upah yang baik dalam jerih payah mereka. Dan bilamana seorang dapat dikalahkan, dua orang akan dapat pertahanan. Haleluya. Kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami yang di surga, Engkau yang menetapkan supaya manusia berumah tangga dan menjadi satu daging, ya Tuhan. Engkau melihat kami yang kini berdiri di hadapan-Mu, memohon karunia dan berkat-Mu kepada kedua mempelai yang melangsungkan pernikahannya hari ini. Kasihani dan tolonglah mereka, supaya mereka menjadi keluarga yang berbahagia dan senantiasa memuliakan nama-Mu. Ya Roh Kudus, terangi dan pimpinlah mereka, supaya dari awal sampai akhir pernikahan mereka selalu dijiwai oleh kasih, damai sejahtera, dan sukacita. Dengarkanlah doa kami ini, ya Allah, di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Jemaat, kami persilakan duduk kembali. Kita berdoa. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah kiranya memberkati hati dan pikiranmu, dan kiranya Roh Kudus memberkati kita semua, dan Roh Kudus membuka hati dan pikiran, agar kita semua dimampukan untuk mengerti firman Tuhan yang kita dengarkan bersama-sama pada saat ini. Di dalam Yesus Kristus. Amin. Tuhan, untuk kita pada pagi hari ini, di dalam pemberkatan pernikahan kekasih-kekasih kita, kasih Tuhan, anak-anak Tuhan, yaitu dari 1 Korintus pasal ke-13, ayat yang keempat. Demikian firman Tuhan, saya bacakan kepada kita semuanya. Kasih itu sabar, kasih itu murah hati, ia tidak cemburu, ia tidak membanggakan diri, dan tidak sombong. Sekali lagi, kasih itu sabar, kasih itu murah hati, ia tidak cemburu, ia tidak memegahkan diri, dan tidak sombong. Demikianlah firman Tuhan. Saudara terkasih Yesus Kristus, sebenarnya satu perikop ini menjadi satu keterkaitan yang luar biasa. Dan kiranya jika waktu berjalan, saya memohon kepada kedua mempelai, berilah waktumu kepada Tuhan dan bacalah ini berulang-ulang kali, 1 Korintus 13 ayat pertama sampai 13 ini, karena ini sangat luar biasa dan ini memberikan suatu gambaran kehidupan di mana kasih itu menjadi pengikat dan kasih itulah yang membuat kita mampu untuk memberikan pengampunan. Jadi, toho ma tutu. Manjae ma halak hidang i. Ya, betul kan manjae kan? Artinya kan orang tua memandirikan anaknya, i do ingot molo manjae. Dilehon ma sada hudonna, sada balangana, dilehon ma sada dohot sondukna. Betul sonduk. Molo hami na jolo didok sonduk mangairi di, mangairi dahan boras. Molo nga lompa kan, manggurgur ma. Nung gurgur on non, ioru do, nga pe nga sala kan, gabe kaluar vitamin. Makana agak hurang-hurang sehat do hami angka na jolo on. Hamu i terbeda do, bagak-bagak. Jadi, dilehon ma do tikar sada, dilehon ma sude bonga sada ma. Galas dilehon ma dua tong, tek ma pucca sada kan, boi ma i ganti-ganti ma. Jadi, goar ma na buka, namanya orang baru berumah tangga berusahalah. Ternyata mereka mencoba mencari pekerjaan ini dan itu. Ternyata satu pekerjaan yang bisa dilakoni oleh si bapak ini adalah membangun mobil. Mamboan oplet ma tong di huta nami, si Gupar huta nami, molo omakku i si Gupar do bapakku. Si Gupar on antara ni Balige dohot Porsea. Oh, nga boto be inganna be, nga boto, apalagi molo parhuta nami nga boto i dia. Jadi, molo ate tu sikola tu Balige, marmobil do tong, ate SMP Katolik na jolo. Jadi bali sopo surung. Jadi pagi-pagi jam 6 nga borhat, manang jam 6.30, asa terlambat. Tep, idok ma songon on. Mamboan mobil ma da bah, inang, inang. O nga denggan i. Rap ma tong halak i. Parjolo-jolo hau tingki sewa. I jolo ma tong inanta i. Manjalo ia hau tong aha goarna? Manjalo ongkos. Nga iboto. Nga hubege i. Ahu hubege inanta i. Nga hubege i. Nang pe hubege halak na idok ke dibege i. Jadi, parjolo tong kan, na tingki sewa kan, dua halak dope. Boi pe tong inanta i. Hape, boi tanami kan otobis, goarna Arabo. Boi so kalangan. Hami tong Arabo, otobis so persia goarna. Gok ma sewa da bah. O ma niholongi roha on, ke mana pun engkau pergi, ke situlah aku berada. Pokoknya kita berdua tak boleh dipisahkan apa pun juga. Ala ni godang ni sewa ni boto hamu do, parjolo-jolo kan mangutai beli tau. Ujung kan manggantung ma inanta i. O ma niholongi rohana. Ndang mungkin tong inanta i ndang boto boan mobil on ndang i. Parjolo nangkin hudok nangkin, ani holong tong, ke mana pun kau pergi, ke situ aku berada. Jadi holong on pe ingkon marmata do maksudhu. Sotung songon i hamu da. Ingot Rio, sotung ingkon gabe imana kernet. Manggantung muse. Bayangkon ma jaman na babana dos. Songon dia ma rohana on. Oi bege non iboto muse iviralhon ma i. Anggo amang sian baban hancur hatiku inang non. Alai i ma da bah holong i da bah. Alai, tapi karena holong, ndang masalah i halak i. Cuma tong terlalu hian holong i halak on, paromantishu, gabe sipata, gabe parlobi-lobihu. Alai pos rohangku di hamuna kan. Ingot da, molo marminggu, sapa na mulai marsiboncengan, ingkon dibonceng ma torus. Unang i laos mardalan pat, parjolo ma. Kan unang songon i da kan. Apalagi buta nami an, sapa buta ran. Ho parjolo, ba ida iba, sian rap iba, idok halak on iba, ita boha. Hape anggo tingki mardongan da, tu dia pe ho laho, tusi do ahu. Agia bolo male ho, male do ahu. Mate pe ho, mate do. Alai nung ro, nung jadi adong anakhon sada dua tolu. Parjolo ma ho. Ai nga muat tong inanta i kan, nga maila inanta i manggandeng. Angka na mengkel nga i laho ni. Jadi, kasih itu sabar. Benar, harus sabar do holong on. Manang songon dia pe. Ini yang penting dalam rumah tangga. Unang sude gabe api amanta inang. Ia Rio ya. Ndang tole ndang boru da. Ndang boi gabe api sude, molo gabe api do gor tarbakar, hangus. O porlu do di talak Batak on bah. Apalagi molo mangalu-alu angka borunta, eh? Au pe molo mangalu borungku dua, ito borungku do piso to. Aha ro apalagi au borungku do sada do, i do baoa, i do borua. Kan inna ate amang, eh? Boha ma roha niba ate amang tu boru niba kan, i do siboto na cik niba kan. Alai i do da, inang boru na baban. Sai hita do hita galak, anggo pangarantoan ndang na galak-galak nga. Ndang main i, halak busuk do dison penguasa. Jadi ingkon adong do di hita malo do iba tong. Jadi manang aha pe na masa inang, porlu do kesabaran. Molo muruk amang simanurung on, ingkon hohom do iba tong. Itu na sabar. Ada saatnya kau melawan. Adong do tu saat pete. Catat. Aha ma hatana i, catat sada jo, ari on tanggal on jam on sekian. Ingkon songon i tong asa jelas. Molo sala i muruk i bisa. Paduahon ari on pukul sekian ari on. Lewat sekian jam 10, lewat 2 menit 10 detik. Turas, turas tulishon. Molo nga 10 hali on na muruk ibana. Ah, baru antong hajojor ma tu ibana. Bereng ma da bah. Alai ingkon baenon munu aha, kopi. Manang na baen ma tes manis. Anggo on si Rio ndang hea tuak on, pos rohangku isi. I do kan amang kan. Yakin do isi. Na burju do on. Makana bereng ma bapa ini amang. Ganteng do be poso do be ro sian hita an mangadopi pesta on. Disi ma nubaen ho tes manis manang kopi, baru ma dokkon tu ibana. Bereng ma ni, on ma na hucatat sian bulan on ni pardosaonmu. Alai tor bereng bohina binar manang ndang. Itulah kesabaran. Unang dipanjunjungkon halak niba. Kan adong songon i angka inanta on, ani mo ate, ate tena. Mulak antong amanta i menerbas. Ia muse ma parang. Boi tor tau. Sini ho. Sini ho. Ayak mo piso tangan ni amanta i. Piso, nga hea songon i barita ke biga mo i surat kabar i. Na di tingki di TV One adong ibaen i. Seorang suami menebas putus leher istrinya. Apa sebab? Amanta i nga mulak male sian porlak. Baen ho kau jo mulak male. Ndang mulak amanta i anggo so male, jolo male hian mulak ma ibana. Nga ginjang ari. Di tanganna do piso. Parang. Ro inanta i tor, i tor tulak pinggang ma ibana, i tor muruk-muruk ibana. Oto, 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 na. Bayangkon ma jo amang dohot hamu inang, hak na male, nga kaur bereng. Na dibereng ibana hon indahan ma kan. Hape dibereng ibana ma on, inanta on, i tor diboan ma parang on, i tor diparang ma, disiathon ma, ponggol ma ulu ni inanta i. Alani aha? Tidak ada kesabaran. Dalam hidup ini, dalam rumah tangga perlu ada sikap sabar. Jangan mengatakan taboto songon i da bahasa plastik do. Jangan kita selalu mengandalkan apa yang kita punya. Kalau sudah berumah tangga, kan itu keburukan. Nga iboto songon dia si dok hamu mulai na jolo kan, kan di kau mardongan kan. Ndang sataon dua taon. Nga diboto ho songon dia ibana, manang na parisap do on, manang na hea do tenggen on, hea tenggen. Ndang hea tenggen. Pada awalnya Tuhan mengatakan bahwa laki-laki cipta itu manusia. Karena dari laki-lakilah, karena dari laki-laki itulah Allah menciptakan perempuan. Maka dikatakan tulang dari tulangku, daging dari dagingku. Bahwa i do sian tano, anggo hita sian tulang-tulang do, do sian daging i. Makana borua godang na keras kepala, songon tulang i. Ndang songon tulang mantong da. Ate, songon tulang i do, tulang rusuk songon i mantong. Makana inang, tau amang, molo ibereng hamu angka ina i. Agu, ia amang. Jugil i on. Itor i amang mantong hamu angka ama i. Terdiri tong sian tulang-tulang on. I do kan? Makana didok boru ni tulang. Cocok i kan? I do tong. Makana keras. Ndang asal-asal ia mangumpasa halak Batak i. Sude angka partuturan na Batak. Makana didok anggo hita halak Jahudi na terserah i do hita halak Batak on. Suku Dan inna. Semoga lah ketemu DNA-na. Boto amang kan, molo adong keras, keras hati punya ta ini, ala terbuat dari tulang rusuk. Masa hatop sera hancur roha ni angka ama, molo so na muruk inanta i, ala terbuat sian tano do hamu amang. Ah, hancur ateatengku be ma inanta on bah. Itor inna hita, ah, tanda do angka amang bah, sian tano do hape dibuat. Itu. Jadi kita bagian dari tanah itu. Jadi semoga dengan firman Tuhan ini kita semakin menyadari posisi kita. Posisi kita dalam hadapan Tuhan, baik dalam rumah tangga juga. Untuk Rio dan juga Juliana boru Nababan, mari belajarlah untuk menjadi rumah tangga yang baik. Tidak ada saling menguasai, ingkon saling menghormati do, saling mangkaholongi. Tidak ada rasa sombong. Siapa pun di antara kalian nanti yang lebih menghasilkan, mungkin atak na boru Nababan on do godang rejekina. Kan rejeki on berdua do kan? Ndang boi dohononmu, oke, hepengku do on. Di dia hepengmu? Adong songon i kan? Amanta i maniop puro. Anggo huboto iba di Siliwangi adong sada ama, amanta i maniop puro. Tu dia, tu dia inanta laho belanja, ijo pa manorikkan. Sadia, sadia horas na tomak. Cabe, ikan sadia, ikan teri sadia sakilo. Adong huta i songon i so daong kan. Pos rohangku kan amang daong hamu songon i. I do da pos roha. Angka ina do sitiop puro. I do tong. Tahu posisi. Ingkon ama i do sihormatan. Alai inanta i do gabe bendahara. Ro amanta i, bah, inang, kirim jo hepengta bah tu natorasta. Porlu, anggo cocok. Alai molo inanta amanta i do gabe sitiop puro. Laho pe tu Alfamart, ijo pa manortor susu. Sadia susu, bereng jo, anggo na promo. Bah, iboto muse na promo. Holan au do boto na promo Indomaret, Alfamart. Ro na pasyareta, iboto muse, ah, nang jo, jolo promo jo inna, ro na binoto be. Dohot laho tu pasar, survei. Ai tor ho, sadia sakilo, masa pogolokku, saparopat ma. Bah, molo poda kona kau songon i terlalu nanti. Alai pos rohangku do inang kan, manang ise pe hamu na dua on. Na lebih banyak menghasilkan uang, mungkin iboto marbisnis. Hadua kan, no, terus-terus lagi. Manang na unggulan pe penghasilanmu amang Rio. Ingat, semua itu adalah untuk kalian berdua. Untuk kalian nikmati, untuk kalian bagi dengan keluarga, bahkan juga untuk kalian pakai memuji dan muliakan nama Tuhan. Amin. Unang adong na mamurnang diri, ko Tuhan. Jangan ada yang sombong. Sombong itu adalah awal kehancuran. Siapa yang sombong akan hancur kehidupannya. Unang mandok au do loja di rumah tangga on. Au do loja di inanta on, au manunci, manggosok, mancuci piring, mangapel, marua dope au na. Sudah itulah kodrat kita. Kau mampu melakukan, lakukan, ndak usah mengatakan pengorbananmu. Iba do manapu, iba do mangapel, iba do manunci, iba do manggosok. Ba molo mampu, molo mampu, ulang ho. Ro angka amanta muse, iba nga loja, nga mandolus iba, on dope sude, on, holan pauncu do ho. Ya kalau kau mampu lakukan, ndak usah rasa menjadi sombong dengan apa yang kau lakukan. Jadi apa pun itu, ingat, semua kau lakukan demi kemuliaan nama Tuhan. Makana dokkon, haholongi ma inantami, songon Tuhan mangkaholongi jemaatna i. Songon i angka ama, perempuan, tunduklah kepada suamimu sebagaimana kau tunduk kepada Tuhan. Jadi ketika holong rohanta angka ina tu ama, manang hormat hita tu angka ama, atau tunduk, ndang songon santabi tu angka horbo, disuhili, tu dia pe ditogu olo, dipamasuk pe tu jurang i, masuk. Ndang songon i. tunduk seperti tunduk kepada Tuhan. Demikianlah saudara terkasih, walaupun sedikit lebih panjang firman Tuhan ini, biarlah firman Tuhan ini akan menjadi sebuah dasar dalam kehidupan rumah tangga kita, terutama keluarga anak-anak Tuhan ini. Ingat, jangan cemburu-cemburu ya. Unang cemburu. Inta terakhir hape. Rio, so tung cemburu-cemburu ho ala bagak boru na babaen on. Molo tusan, tu dia ho, ise namamu, marhua ho. Molo nga istri niba sai curiga be. Songon i do tong inang, na sai curiga. Molo amanta niba karejo. Na tu dia do ho, ise namamu nangkin. Hubereng on dibonceng ho ise. Hape, ompung si aha do, ompung si Bulotan do na dibonceng. Ala songon na bagak imana marmekap atau pesta. Hubereng, hera anak boru dibonceng ho, inang. Hape, ompung si Bulotan do. Disungkun, ai ise nangkin na bonceng mi pa. Ompung si Bulotan do, i do. Bulotan, i do te, na so adong ro manaron nasida. Ndang adong da bah. Molo so na curiga be tu kan, pa, pinamana otik, ndang i tor tulak pinggang. Oh, na selingkuh do ho, na ongga be alemu, oh, songon i do be, paulak au. Ndang songon i. Jangan ada sikap-sikap cemburu. Anggo na marrumah tangga, molo i pe adong cemburu, ibolokkon i tu aha, tu aek sigiawan. Itarutung ke te padomu te. Ni sama di aek na adong kan sana kan. Unang cemburu. Unang cemburu. Pandita uda. Pasintua do ma bonceng niba. Molo pola amanta i jauh cemburu, barang na binoto beda. Ipata bonceng i ma do sintua ina, angka ina, pari Kamis, anak boru. Ise i, halek mudin, kudokkon i. Molo didokkon, na marhalek do ho, pas toho marhalek. Asi dokkon songon i, ai doa do i. Kata-katamu itu adalah doamu. Na marhalek do ho, na tenggen do ho. Oh, asa bulus, tenggen ma iba. Kan i do kan? Ai on diulahon i, dao ma sian hita on i. Amen. Apalagi molo nga ro tu gareja, pantang ma diulahon i. Ndang boi tenggen, ndang boi marjuji. Marisap boi sasali, mulak hepengna. Alai molo boi paso ma, tu aha i, songon lapatanna. Alai mulak tartaon be bai, marisap taho te. Marisap ma tahe Rio? Marisap ma ho? Alai sabungkus saminggu. Alana ba molo pola sadari sabungkus. Bahana ma ingkon nasi pe tu horong be. Itu do da. Alai molo nga jago do karejonta. Ba boi ma cerutu pe, boi ma ialsi pe. Jadi demikianlah firman Tuhan. Kita doakanlah amanta inang anakhonta on. Unang pola mamereng hita. Oi, bego ngai. Ganteng ngai si dia te. Nga mandapot boru na baban. Baba si Rio pe mandapot do i. Si bego boru na baban on da. Boru manja do hubege on. Boru kesayangan. Pucuk ni ate-ate ni amang i do on. Makana molo pola annon mulak tangis tu amang i annon. Alana, ah, boru sian hi. Ba i do da. Ndang adong sada ama di portibi on molo muli boru na mengkel-mengkel, pasti do tangis. Lungun rohana alai bahagia. Ndang rap be hape do tau be borungkon. Ndang baen be kopingku be. I do biasa do i. Biasa i dapot-dapot on do tanggurungku na burju borungkon da ba. On do baen ingoton au. Papa, nga mangan ho. Papa, kopimu, inna do. Sonari. Ah, dao na jambi on. Au sugari ma tahe di balige. Boi ligi-ligion inna. I do i, pasti nga huboto roha ni amang i inang i. Nga mulai inna, nga mulai. Boto ti. Alai pos do amang. Anggo keluarga Manurung na burju. Na hutanda parminggu do on, apalagi namboru on, marnamboru do. Alana au sian i parimana boru Siagian. Alana rata-rata boru Tondi Mangarna beteng do alai burju. I na huboto. Beteng-beteng do Tondi Mangarna alai burju do. Padot, radot. Nunut. Jadi Ompu si Radot, Ompu si Nunut, Ompu si Padot do on. Lalu jam 9 bangun pagi, mulak borngin do on. Holan mangalului suhu misik, asa denggan sude angka anakhon i. Na burju do on. Amang on pe, amangboru on na burju do on. Holan i do otik. Susu Batak i ndang boi pe malua. Alai inna, nga didokkon be tu au tahe. Daong, nga ro be bah, nga jolongkon parumaen on da bah, ndang be da bah, anggi, inna tu au. Anggo na ra i, alai i Surabaya do parumaen i, ndang dibereng-bereng au. Anggo daong be, daong be. Daong be, daong burju hian. Mamarlelang do amangboru on na tor sada. Tor balga do be lelang, tor ibaen do lelang manuk. Asa on piara-piara on, pe baru parumaen inna. Mauliate ma, inilah. On ma da bah. Jadi, godang dope parumaen ma be perubahan. Parumaen i, molo nga ro hape parumaen, lam tabo ma. Jadi pos ma rohamuna amang dohot inang, mulak hamu annon, pos roha. Anggo amang Manurung dohot inang boru Siagian on, dijamin baik hati. Anggaponna do on boruna. Ndang anggaponna parumaenna on, boruna do on. Songon dia ma boruna, songon i baenonna. Alana sian na jolo pe namboru dohot amangboru on, na burju do maranakhon on. Pokokna nuga ho, ingkon singkop anakhon, agia aha na masa. Amen. Songon i hamu na dua-dua. Manang aha pe na masa molo diulahon hamu dakdanak, lugahon. Ingkon sikola satimbo-timbona. So marbaju baru pe taho, anggo anakhon i hebat ma di angka naeng ro. Amen. Mari kita berdoa. Terima kasih Bapa di sorga untuk firman-Mu mengajar kami. Kasih itu sabar. Kasih itu murah hati, tidak sombong, tidak memegahkan diri. Itulah yang menjadi dasar yang kami yakinkan, Tuhan, dalam keluarga anak-anak Tuhan saat ini, bahwa mereka diikat kasih yang murni dari Tuhan. Tidak akan ada kesombongan, kecemburuan, tidak ada sikap saling ingin menguasai, tetapi saling menghormati. Kami yakinkan, Tuhan, bahwa anak-Mu Rio dan juga putri Tuhan ini, boru Nababan ini, akan menjadi pasangan yang sangat Tuhan berkati. Hidup mereka akan menjadi suri tauladan. Tuhan akan menjadi andalan mereka, saling mendoakan, saling mendukung, dan saling memajukan. Kami yakinkan juga kedua belah pihak keluarga, Tuhan, baik keluarga Manurung maupun keluarga Nababan yang jauh datang dari Tapanuli sana. Berkatilah mereka semua, Tuhan. Keluarga ini akan menjadi keluarga pendukung, pendoa, dan selalu memberikan arahan yang baik agar keluarga anak mereka ini menjadi keluarga yang suri tauladan, keluarga yang diberkati, keluarga yang menjadi kemurahan bagi nama Tuhan. Kami yakinkan juga keluarga Nababan yang ada di Semarang ini akan menjadi pendoa yang luar biasa, pemerhati untuk menantu dan anak mereka di tempat ini. Kami yakinkan, Tuhan, hanya ke dalam pengasihan-Mu. Di dalam Kristus Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, saudara berdua telah bersehati dan sepakat untuk menikah. Oleh karena itu, dengarkanlah dan renungkan dalam hati saudara firman Tuhan tentang pernikahan orang Kristen. Setelah Allah menciptakan manusia, Allah berfirman, "Tidak baik kalau manusia ini seorang diri saja, Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia." Dan selanjutnya Tuhan Yesus berfirman, "Laki-laki harus meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu dengan istrinya, sehingga keduanya menjadi satu daging. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu." Kemudian Tuhan Yesus berfirman, "Karena itu, apa yang dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Dan barang siapa menceraikan istrinya, kecuali karena zina, lalu menikah dengan perempuan lain, ia sudah berbuat zina." Dengarkanlah juga apa yang dikatakan firman Allah kepada laki-laki. "Hai suami, kasihi istrimu sebagaimana Kristus telah mengasihi jemaat dan telah menyerahkan dirinya baginya untuk menguduskannya." Dan kepada perempuan itu ia berkata, "Hai istri, tunduklah kepada suamimu seperti kepada Tuhan, karena suami adalah kepala istri, sama seperti Kristus adalah kepala jemaat. Dengan demikian, para suami harus mengasihi istrinya sama seperti diri sendiri. Dia wajib mengasuh, merawatnya, seperti Yesus Kristus mengasuh dan merawat jemaat-Nya. Dan para istri hendaklah berjiwa luhur, suci, dan benar, sabar, dan lemah lembut, karena demikianlah mereka menghormati suaminya. Hendaklah kamu berdua senantiasa hidup dalam firman Tuhan, hiduplah dalam kerendahan hati dan kesederhanaan, saling menopang, saling melengkapi, dan saling mendoakan. Hindarkanlah dari hidupmu sehari-hari sifat dan perilaku yang buruk seperti kesombongan, marah, dusta, kata-kata kasar, dan segala bentuk kekerasan. Jadikanlah kasih, sukacita, damai, sikap saling menghargai, dan ketulusan menandai seluruh hidup pernikahan saudara. Jadikanlah kasih sebagai pengikat dari segala yang baik. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Maka sesuai dengan firman Tuhan telah saudara dengarkan, saudara telah mengerti dan memahami kehendak Tuhan tentang pernikahan itu. Jika demikian, jawablah pertanyaan berikut ini di hadapan Tuhan dan disaksikan jemaat-Nya yang bersekutu hari ini di tempat ini. Sekarang saya bertanya kepada mempelai laki-laki, Rio Manurung, apakah saudara mau menyatakan di hadapan Tuhan yang Maha Tahu dan di hadapan jemaat yang bersekutu pada saat ini, bahwa dengan segenap hatimu engkau sungguh-sungguh memilih saudari Juliana boru Nababan tunanganmu ini menjadi istrimu? Apakah saudara mau mengasihi dia dengan segenap hatimu dan akan melakukannya dengan segala kemampuanmu? Apakah engkau akan memelihara pernikahanmu ini dengan cara hidup yang suci di hadapan Tuhan? Apakah engkau akan memaafkan sifat-sifat kelemahannya, terutama bila pada suatu saat kelakuannya kurang baik dan melukai perasaanmu? Apakah engkau bersedia membimbing dan mengasihinya, baik pada waktu kesusahan, sakit penyakit, kemiskinan, atau penderitaan? Apakah engkau mau berjanji untuk tidak akan menyia-nyiakan dan menceraikannya kecuali karena diceraikan oleh kematian? Jika engkau mau melakukan semuanya itu dalam hati yang tulus dan benar, jawablah, "Ya, saya mau." Kiranya Tuhan memberi kekuatan kepada saya. Selanjutnya saya bertanya kepada mempelai perempuan, Juliana boru Nababan, apakah saudari mau menyatakan di hadapan Tuhan dan di hadapan jemaat-Nya yang bersekutu pada saat ini, bahwa dengan segenap hatimu engkau sungguh-sungguh menerima saudara Rio Manurung tunanganmu ini menjadi suamimu? Apakah engkau mau mengasihi dia dengan segenap hatimu dan akan melakukannya dengan segala kemampuanmu? Apakah engkau berjanji untuk memelihara pernikahanmu sebagaimana layaknya bagi seorang perempuan Kristen dengan kelakuan yang suci dan benar? Apakah engkau akan tetap mengasihinya, baik pada waktu kesusahan, sakit penyakit, kemiskinan, ataupun penderitaan? Apakah engkau tidak akan meninggalkannya dan bercerai dari dia kecuali oleh karena kematian? Jikalau engkau melakukan semuanya itu dalam hati yang tulus dan benar, jawablah, "Ya, saya mau." Kiranya Tuhan berikan kekuatan kepada saya. Sekarang kami telah mendengar janji dan kebulatan hati saudara yang saudara ikrarkan di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya pada hari ini. Maka sebagai tanda keteguhan dan kesungguhan yang setia saudara, hendaklah saudara saling bersalaman, berhadapan dan bersalaman. Saya adalah hamba Tuhan yang membawa firman-Nya kepada kamu. Di dalam nama Allah Bapa dan nama Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, saya berkata, yang dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Amin. Terimalah berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyalingkan wajah-Nya memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Bapak, Ibu, Saudara jemaat Tuhan yang terkasih, hari ini Selasa 4 Oktober 2002, dengan pelayanan Pendeta Dermawan F. Sianipar, S.Th., telah resmi menjadi pasangan suami istri, yaitu Saudara Rio Priadi Manurung dengan Juliana boru Nababan. Kiranya Tuhan berkati, mari kita selalu mendoakan, mendukung, kiranya mereka bisa mempertanggungjawabkan keluarga ini di hadapan Tuhan dan Tuhan selalu memberkati. Selamat menjadi Bapak Rio dan Ibu Juliana. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Demikianlah Bapak Ibu Saudara, kita mendoakan mereka agar pasangan ini benar-benar menjadi pasangan yang diberkati oleh Tuhan. Dan untuk ini, karena sudah resmi, maka akan dilantunkan doa yang dibawakan oleh koor ibu-ibu lewat pujian yang akan mereka perdengarkan. Semoga pujian ini bisa memberkati kedua mempelai dan doa ibu ini, para ibu ini akan membawa mereka kepada keluarga yang Oke, kami persilakan. Dalam doaku sebut namaku, di dalam harapku kau sebut namaku. Demikianlah pujian yang begitu indah. Sebelum kita berikan persembahan kepada Tuhan, kembali kita muji Tuhan lewat pujian kita. Demi kemurahan Allah, aku menasihatkan kamu supaya kamu persembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Roma 12 ayat pertama. Demikian firman Tuhan. Mari jemaat Tuhan, kita bersama-sama memberikan persembahan kita dengan penuh sukacita. Amin. Kami undang untuk berdiri, jemaat Tuhan. Kami undang. Marilah kita bersama-sama mendoakan persembahan kita kepada Tuhan. Kita berdoa. Ya Allah Bapa kami yang ada di surga, kami mengaku dengan setulus hati, Engkaulah sumber segala berkat dan karunia dalam hidup kami. Di sini kami persembahkan kurban syukur kami kepada-Mu. Terimalah persembahan umat-Mu dan berkati menjadi alat kesaksian persekutuan dan pelayanan jemaat-Mu ini. Jadikanlah hidup kami persembahan yang berkenan kepada-Mu, dan pakai hidup kami untuk menghadirkan tanda-tanda kerjaan-Mu di dunia ini, kasih keadilan, damai sejahtera, dan sukacita. Bukalah hati kami oleh Roh Kudus-Mu, agar kami senantiasa mengucapkan syukur dan terima kasih kepada-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari kita berdoa, doa Bapa kami. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak. Makanan kami cukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau yang mempunyai kerajaan dan kuasa. Amin. Anugerah Tuhan Yesus Kristus dan kasih Allah Bapa serta persekutuan Roh Kudus kiranya memberkati saudara saat ini sampai selama-lamanya. Kita nyanyikan. Amin. Ro ahu tu jolomi, hupasahat ma nian holong ni rohangki. Nga leleng sai tarpaima ahu, olo do ho ito muli tu ahu. Rade do rohangki manjalo rohami, ias mansai sonang pangkilalaanki. Hasian tiop ma tanganhon, boan ahu ito tu lambungmi. Paboa tu ahu, paboa tu ahu hasian. Paboa tu ahu pangidoanmi hasian. Oloanku do i, luluanku do i hasian. Asa tung sonang ho, asa tung hot ho ito di lambungki. Soara ito, soara ito na huparsinta. Soara ito, soara ito na hupangido. Holan ahu ma di ho, holan ho ma di ahu hasian. Marsianjuan hita.